on APHLC upon Patagi upon Punon Hala HSD Batu Gentimung Pubon Halatum Han by Danalo Hag Guhatilong oh Tuliram Hanchetong said that 30 crore to Hana Pini APHLC get upon Damra Peratum Hansibang Arnam Net Cheglo oh Arnam Net Cheglo Labang so APHLC a party upon Nang tum phang nu nang nei la pen phang nu long le po anam chikro ni si damra pet tumang bong si bang video pa ala jitu meeting a voice call record bang pak si bun lelo lagi anam si kam klen itum kiduk kela gatum kaching room kiduk kela gatum si la bang so party phan kang thur kiduk kela gatum ang bong pe si la bang so party mang e pathek po si anam ang chini mati di la si kroi kre pini la tum ke klem no hokale le ji Laki ni sinang tuh apa? Lele, anam hutur ke klaim tuh apa? Ketiata anam hirjumi awe, rat hutur ke cepang tuh apa? Ketiata rat hirjumi awe, lapen anam hirjumi awe pasti laki judvek pun lagi. Dia dipin ben judpo. Lasi pini ini tuh, ahok pet kepan kerja, ahok pet longre pan kerja, arada tuh APHLC long ke do tuman kitum do tip nih, damang nih hoga. Wah. Keceng 2019 ningkan pen masih juna terang asang hul dak lo yo langke hemari rong piha duar baguria solo ata heme dak lo yo la tumba heni si APHLC thak panceng lo thak lo pini benge juna terang APHLC lo ko thak ngak lo rat dunbe kupia po ahok pet ke klem gali dere po rat dunbe delo adun thuang lo jem hanse la pen pitor Ala gosting kram sa tuhan APHLC pathak lo go gopo sa filong munit pang rung pak lo pini pen APHLC lo po oh kar binglong rat phan pamang ahok pai ke klem maling mati hala tangka chulong jimine oh MPMLA tum bet scheme chu klem rat tangka long imiti po phancho rat tum han alom support pamang lo non judet alang tum me thang se jel ke dam la si pini ini tu ahok pet ke phan kerja ahok pet long re phan kerja arada tum APHLC long ke do tuman kitum do tip nahi dam nang nin hoga kachini ne tum si BJP long dulo kachini ne posi Congress konana lo ne party long dulo ta ili tum hala tum phan kachini si tum long wan thu nahi lan si ili tum akimang chun unji dono tum pini nali tum ka do ko we kachitong do ano phan da nilihin ben churu si lam thin ton ko kado